khuna 15 tarik 15 by 16 chini tipra mothani first plenary session khuna ngai tongo all sara tipra joto tipra mothani kaisa plenary session ngai oro 2 dini bagai ningke amoni bagai chung tini flag rok kaine ni bagai chung flag rok dalai tonglayok ningke chung oro TISF rok paisok waijak chung flag rok dalai chung lama kai dinai tei kisa pore khuna joto kisu khuna ni bagai arrange khlai tongo ta 15 and 16 2 din ngai oro khas rango karon onte ai program do tangi male omo kaisa saratir prasingai tongo kake plus bubagrani kaisa ringjak hoite ba bubagrani kaisa party hinimano omo khas rangino chung joto kisu logiri wi tongo yomti aita bas tuition lokorongni bagai je nako sangni pandang na sangai thong kuno walai suklai nya tei jahote lokorongno message na lokorongno angomono message na mutongo jate walai suklai to onglai lak khakhayo tabo tang theng ar amono sanai lokorongno susto babe ke oro phai joto kisu kaisa plenary session ba ei amono kaisa phainani bagai jotno susto babe phaiteng ingke kuno walai suklai rok tang laitheng susto babe jotno tonglai ta amti ke tonglai omo hangka thai hangka khumulung ingke location scientific ani sinimung ke Belgium Deborma